niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Armon belim sindirib, yelkam uzra mindirib, Ka'bani aylantirib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Telefonda bol. Oń bola bersin. Raxmet, raxmet. Raxmet, raxmet. Assalawma áleykum. Kola kerek pe? Fanta kerek pe? Oylasa qılasız. Al, oń bolsın. Al, oń bolsın. Áwmiyin, áwmiyin. Jaqsılıq bersin balalarıma. Jaqsılıq bersin. Mınaw bala ǵoy, mınaw. Toylar oń bola bersin. Oń bolsın, jaqsı. Oń bolsın toylar. Assalawma áleykum. Áleykum salam. Ótegen, qalay? Bildiń ba? Al ayt. Sen ayt. Kelgen adam aytsın. Eshiteyik. Toy tamasha, aman. Anvar balamızdıń 60 jası qutlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın. Basqa da jaqsı tilekler, toylarına kele bereyik. Amin. Men azannan beri aytıp turman, kelgen adam aytqanın men esitip ketiwim kerek. Assalawma áleykum. Oń bolsın. Oń bolsın. Qalaysızlar, jaqsısızlar? Jaslar qalay, amansız ba? Aman ba? Ońǵar qalay? 60-qa shıqıp qaldı. Toydı ashıp jiber, eship jiber dep. Kim aytadı? Sen ashıp, ne ashıp? Ha, Ótegen aǵa, durıs. Ómir jası uzaq bolayıq, oń bolsın toylar. Ha, durıs, durıs. Ashsa, ashıp jiber. Sol kamera menen ashıw kerek dep atqanım ǵoy. Atası bar, atası. Tórt joramız toy berip atır, 60-qa shıǵıp. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Ámin. Bir tilek náwbetin bir ne qılayıq, toydı ashıp jibereyik. Murındıq atası, Nurlı. Ómir jası uzaq bolsın al. Tilek aytıp atır em. Kel, kel, kel. Qutlı bereket etip jiberiń. Toy-toyǵa ulasın, toyları oń bola bersin, balalarımızdı Qudayım ómir jası uzaq bolsın, aqlıq, shawlıq súyiw, sonıń hám toylarında otıra bergeysizler. Túyinshikler bári toylarǵa buyırsın. Oń bolsın toyları. Bekkem densawlıq tileymiz bárimizge. Toylar múbárek, hámmege oń bolsın. Ótegen. Shıqqan adam ármanda, shıqqan adam ármanda degen. O, Dárman qalay? Aman, aman. Assalawma áleykum. Toyǵa búgin aytıldı, búgin keldim biraq. Dos pe? Ha? Sonday dos. Yoq, sonday shıǵar dep turman. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Keliń, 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 keliń. Assalawma áleykum. Sen orta adamsań ǵoy. Assalawma áleykum. Qalaysız, jaqsımısız? Ne iskerleme? Oń bolsın, jaqsı bolsın. Ámin. Oń bolsın, birge bolsın toyları. Amansızlar ma, kelin-atlar, oń bolsın. Eń qayda? Assalawma áleykum. Artur! Artur! Erke! Miynet penen qaynap ómir qazanı, tınıshlıqta jegen nanıń mazalı. Baslanajaq toy-tumanıń bazarı, bunday jurtqa quyash kúlip qarasar, tınısh elge toy-tamasha jarasar. Assalawma áleykum! Assalawma áleykum, húrmetli alıs-jaqınnan kelgen aǵayinler, húrmetli tuwısqanlar! Elimiz bolǵan Qaraqalpaqstan Respublikasında bes qalanıń biri Qońırat qalasında sonday ájayıp sulıw toyxanalarımızdan Shaxsaray toyxanamızda el arasında abırayǵa iye, elimizdiń payızlı shańaraqlarınan húrmetli Ánwar aǵamız, Muslima anamnıń shańaraqlarında toy, tamasha, quwanıshlar qushaǵı, ázizler. Búgingi toy iyeleri jáne bir márte oń bolsın ayta otırıp, toy iyesi bolǵan Ánwar aǵa menen Muslima anamız 60-tıń báhárin qarsı alıp atır, aǵayinler. 60-qa shıǵıp atqan toy iyelerine shapalaq, qoshemet bar ma, miymanlar? Salamat bolıń, áziz doslar. Aq kókirek, jılqı minez elim bar, iyman júzli perishteli xalqım bar, erleri aybatlı, qızları sımbatlı, qádiri bálent tuwrı sóz, qaraqalpaq degen meniń jánnet mákan jurtım bar. Usı jurtımızda toy-tamasha, quwanıshlar, jaqsı kúnler bola bergey. Hámmeńizdiń úyińizde toy, jaqsı kúnler, toylar, tamashalar bola bergey. Bizler óz gezeginde búgingi toy iyelerin sizlerdiń xoshametlerińiz astında ortamızǵa mirát eteyik, ázizler. Marhamat, húrmetli Ánwar aǵam menen Muslima anamızdı shapalaq penen kútip alayıq, maestro, muzıka, давайте. Muslima anamız birgelikte. Qáne bir shapalaq, hám! Bolsın-aw, aw, toylarımız, jáne bolǵay-aw, aw, toylarımız. Kóp ishinde jarasadı gúl jamılǵan boylarıńız. Kóp ishinde jarasadı gúl jamılǵan boylarıńız. Aw, ahay, aw, ahay, aw, aw, ahay. Toy iyelerine shapalaq bar ma, miymanlar, 60-qa shıǵıp atqan aǵamızǵa, anamızǵa? Meniń aǵam, Ánwar aǵam 60-qa shıǵıp atır. Muslima anamız 60-qa shıǵıp atır, aǵayinler. Toyları toylarǵa ulasqay. Kelip atqan miymanlardıń qádemlerine Allanıń nurı jawǵay. Perzentleriniń aldında aman bolǵay, 60 jası qutlı bolsın, ómir bersin, 70-ke shıqsın degenler shapalaq qanday? Ánwar aǵa menen Muslima anamız 80-ge shıqsın ba? 90! 100-ge! 110! Ey, bolar. Arjaǵına tanımay hám qalasań ǵoy. Dım bolsa ukol menen joq qılıp jiberedi adam. Al endi toylar oń bolsın, ilayım, jaslarına jas qosılǵay, Ánwar aǵa, qutlı bolsın. Altın basıń aman bolsın. Búgin mine miyman tolı aǵayinler kelip atır. Eli keliwi dawam etip atır. Biz ortaǵa usı shańaraqtıń húrmetli miymanlarınan úlken apalarımız, aǵalarımız, quda-qudaǵaylar kelip otırıptı. Muǵallima degen apam bar deydi. Solay ma? Muǵallima úlken anamızdı, Kámil aǵa, Gáwhar apa degen yasúlkenlerimizdi, Nurlıbay quda, Gúlnara qudaǵay, Rayıla qudaǵayımızdı, Baxtiyar aǵa menen Baxtı apamızdı, Nurılla aǵa menen Roza apanı ortaǵa mirát eteyik. Nurılla aǵa, Roza apa, Manzura qarındası menen Artur inisin ortaǵa mirát etemiz. Qáne, marhamat. Ayday seniń júziń, elimniń átir gúlindey qızıl, qızıl. Táriyp ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan. Perishteylerdey tap-taza shınadan. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam. Men súyetin tek sulıw bar bir adam, sulıw bir adam. Kele ǵoy, kele ǵoy, miymanlar, jası úlken. Anvar aǵa, mına jaqqa shıǵıń. Stoldı qoyıp otır arqayın. Otır, sol jerde otır, qarap, he. Tilektiń bárin saǵan aytadı. He, ánekey. Áne, otır sol jerde. Húrmetli doslar, húrmetli miymanlar, toylar toylarǵa ulassın. Búgin mine usı shańaraqtıń quwanıshın birge bólisip atırmız. Meniń Anvar aǵamnıń ómirinde sonday baxıtlı máwritler. Múslima anam menen Alladan soraǵan úsh perzentti dúnyaǵa keltirip, házir mine baxıtlı ata, baxıtlı ana bolıp, úlken shańaraqtıń bası bolıp otırıptı. Qudaları bar, qudaǵayları bar, usı shańaraqtıń úlkenleri bar. Bársheńiz de xosh kelipsiz, miymanlar. Jas úlkenleri bar eken, miyneti bolıp qaharman, ul ósirip uyaǵa, qızın qondırıp qıyaǵa. Búgin mine meniń aǵamnıń bárshe tuwǵan-tuwısqanları kelip atırıptı, solar qatarı menen aqsaqallardan. Minekey, saqal barda iyman boladı deydi. Sonıń ushın mine saqalı bar aqsaqallardan ásten baslaymız, aǵayinler. Turdıbay ata. Minekey, búgin Anvar menen Múslimaǵa úlken quwanısh. 60qa shıǵıp, aǵayin-tuwǵanların, tuwısqanların, jora-joldasların bir dasturxan dógeregine mirát etken eken. Oń bolsın, qutlı bolsın, Qudaydıń bergen jası jasay bersin. Áwmiyin. Ata. Assalawma áleykum, xalayıq. Mine, búgin Ánwar kúyew balamız, Múslima qarındasımız eldi, xalıqtı jıynap, Qudayım mına Allanıń bergen jasın belgilep, toy berip atır eken, toyları oń bolsın. Toyları toylarǵa ulassın. Qudayım sonıń qızıǵın kóriw hámmege násip etsin. Mine, 60qa shıqpaǵanlar 60 jıllıq berip, 70ke shıqpaǵanlar 70 jıllıq berip, Qudayım burınǵı atalardıń, analardıń jolın berip, Qudayım ómir jasları uzaq bolsın. Jıynaǵan-tergeni usınday yaqshı niyet toydan bolsın, Qudayım. Qudayım, toy dep tomalap kele bereyik. He, toy. He, o shal ózi usınday boladı. Qudayım, hámme usınday yaqshı niyet toylarǵa jıynala bersin, oń bolsın toylarıńız. Salamat bolsın, ata, qáne. Minekey, Ánwar balamız benen Múslima qızımızdıń 60 jıllıq toyın toylap atırmız. Qudayım jasları qutlı bolǵay, ómir jası uzaq bolǵay, toyları oń bolsın, minekey. Keleshekte 70-80 jas bergey Qudayım. Bala-shaǵasınıń aldında saw-salamat júrgeysizler. Hámmege, minekey, toy ústinde ushırasıw násiyp ete bersin. Minekey, húrmetli qonaqlar, búgin Múslima qarındasımız benen Ánwar kúyew balamız 60 jıllıq yubiley toy berip atqan eken. Toyları oń bolsın. Mına ul-qızlarınıń rátin kórsin. Jaqsı kúnlerinde osınday qatnasıp júre bereyik. Toylar toyǵa ulassın. Aqsaqallarǵa bir shapalaq bar ma, húrmetli aǵayinler? Toylar oń bolsın. Toydıń dabarası elge tarap atırǵan usı shańaraqtıń jáne bir úlken húrmetli qudası. Qudanı Quday qostı, dostı perishte qosadı. Mine, bárshe miymanlar qatarı húrmetli Nurlıbay qudamız usı shańaraqqa qutlıqlaw tilek aytayın dep kelip otır. Shapalaq bar ma Nurlıbay atamnıń húrmetlerine? Al, yaqshı, minekey. Sebepshi, mine, Ánwar qudam menen Múslima qudaǵay, minekey, 60qa shıǵıp, 60 jastı jasap, toy berip atırǵan eken, jayǵan dasturxanlarıńız hámiyshe jaqsı niyetke, quwanıshqa jayılǵay. Qudayım jaslarıńa jas qosılıp, Allam bergen jasın jasap, ómir jasın uzaq bolıp, hámme waqıtta osınday jaqsı kúnlerge nesip ete bergey. Jıynaǵan-tergenleriń bári jaqsı kúnlerge buyıra bergey. Minekey, osı otırǵan qara kózlerge de tilegim sol, osınday jaqsı kúnlerde gezlespek hámmege de nesip ete bersin. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın, jaman kúnlerimiz joq bolsın. Osınday kúnler jaqsı bolsın. Shapalaqlar, áne, qudamızdıń aytqan tilekleri hárdayım qabıl bolǵay, húrmetli doslar, húrmetli miymanlar. Oylanıń endi biraz-maz, insan deydi, óz anasın umıtsa bolmas. Analar hesh waqıt biywaqıt ólmegey, jasları 90, 100den órlegey. Búgin mine úlken anamız kelip otırıptı. Bul anamızdı kishkentayımızdan tanıymız. Shalı bar edi shımshıytın. Sol Qudayım aman bolsın, meniń anam saw bolsın. Bir shapalaq urayıq muǵallime anamızdıń húrmetlerine. Ey, janım dey. Assalawma áleykum, toyǵa jıynalǵan Aǵayin-tuwǵan, quda-jekjat, dayım. Mına búgin qızım, kúyew balamız Ánwar bilen qızımız Múslimanıń 60qa shıqqan toyın belgilep atırıp eken. Qudayım jasları qutlı bolsın. Jaslarına jas qosılıp, Qudayım aldımızda aman júrsin. Óstirip atqan ul-qızlarınıń qızıǵın aqlıq kórip, shawlıq kórip, quwlıq kórip júrmek násip etsin. Hámmege de usınday yaqshı niyet toylar bermek násip etkey. Anamızǵa bir shapalaq bar ma meniń apamnıń húrmetine? Ilayım, 90nan, 100den jaslar bergey, ómiri uzaq bolǵay, ilayım, hámmeńizdiń úyińizde toy bolǵay. Mına jerde meniń Ánwar aǵam aytadı, Rashid degen qudam bar deydi mına jerde. Rashid aǵa bar ma qudası? Rashid aǵa, kel. Endi sizge arnayı maǵan kelip ayttırıp atırıptı, usı yashúlkenim bar, meniń jaqınım bar dep. Rashid aǵa, xosh kelipsiz. Qonaqlar kúni menen mına aytılıp atqan tilekler qabıl bolsın. Quda-qudaǵay, jasıńızǵa jas qosılsın. Ilayım, qosılǵanıńız benen qartayıp, mına ul-qızlarıńızdıń qızıǵın teńdey kórgeysizler, teń qartayǵaysızlar. Yaqshı kúnlerińiz kóp bolsın. Hámiyshe toydan toyǵa jetkere bersin. Shapalaqlar bolsın, ázizler. Qudamızdıń aytqan tilekleri qabıl bolǵay. Usı shańaraqtıń bir qatar, minekey, qudaǵayları, húrmetli anaxanlar, húrmetli ájapalarımız, bárshe tuwısqanlar kelip otır. Oń bolsın toylar. Xosh kelipsiz. Qáne? Minekey, húrmetli usı toyımızdıń áziz qonaqları. Búgin, minekey, balamız Ánwar menen Múslima qızımızdıń 60qa shıqqan toyın toylap atırmız. Toyları oń bolǵay, Qudayım. Jaslarına jas qosıla bergey, sheklenbegey. Usı ósirip atırǵan ul-qızlarınıń aqlıqların, qızıqların usı ekewi teń kórip, teń qartayıp júre bergey. Qudayım, usı otırǵan jas úlkenlerimizdiń jolların bersin, Qudayım. Aqlıq kelinli bolıp atırman, Qudayım. Jolımızdı bergey, Qudayım, awa. Boladı, toylarıńız toylarǵa ulassın, oń bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli aǵayin-tuwısqanlar, quda-jekjat, aǵayin-tuwǵanlar. Mine, búgingi toydı qudamız Ánwar menen qudaǵayımız Múslima 60 jıllıq toy berip atqan eken. Toyı toyǵa ulassın, dáwleti basınan assın. Mına jayıp atqan dasturxanı bárha toyǵa jayılsın. Ósirip atqan ul-qızınıń qızıǵın ekewi teń kórip, solardan aqlıq, shawlıq, quwlıq súyip, biri aqsaqallı ata, biri ana bolıp otıra bergey, Qudayım. Toylarıńız toyǵa ulasıp, dáwletińiz basınan asıp júre bergeysiz, toyıńız toyǵa ulasa bergey. Awa. Assalawma áleykum, toydıń miymanları. Mına búgin aǵam menen jeńgem 60 jasqa shıǵıp, sol qatar-qurbıları menen bólisip atır. Jaslarıń qutlı bolsın. Mına ǵarrılıq ómirge qádem taslap atırsız, qádemlerińiz qutlı bolǵay. Kúsh-qarıw bergey, jarasıǵı menen jas bergey, aldımızda aman-saw júre bergeysiz. Assalawma áleykum, aǵayinler, tuwǵan-tuwısqan, quda-qudaǵaylar. Qudaǵaylar, mına toydıń sebepshisi biziń Bekesh menen kúyew balamız Ánwardıń 60 jıllıq toyı eken, Qudayım, jasları ózlerine qutlı bolsın. Qudayım, Alla taalanıń bergen jasın jasay bersin. Ul-qızlarınıń sol qızıqların kórip, aqlıqlarınıń hám qızıqların kórip júre bergey ekewi teńine. Bárińizdi hám sol toyǵa jetkizsin, toylar toyǵa ulassın. Awa. Yaqshı, yaqshı. Assalawma áleykum, jáne bir márte, aǵayinler. Sol mına qaynaǵamız menen abısınnıń jasları qutlı bolsın. Qudayım toyları toylarǵa ulassın, jarasıqlı jas bergey. Usınday yubiley toylar hámmege násip qıla bergey. Endigi jaǵında Qudayım kúsh-quwat bergey. Sol mına aqlıqtan shawlıq kórip, kempir-ǵarrı bolıp júre bergey aldımızda. Podarkalarımız bar edi, tapsırıp jibersek. Salamat bolıń. Boldı ma? Sawǵalarıńızdı berip ala qoyıń, qánekey. Oy, bárekella. Ya? Qáne, qáne, qáne. Oy, molodec, raxmet. Tuwısqanlar. Aǵam keldi ǵoy. Ájaǵamnıń atı kim? Baxtiyar aǵa. Aw, baǵanadan beri izlep atırmız. Baxtiyar, Baxıt dep izlep atırmız, qánekey. Qısqa dep ana kórinbeydi. Al, Húrmetli qonaqlar, búgin aǵamız benen jeńgemizdiń 60 jıllıq yubileyine jıynalǵan ekenbiz. Jasları qutlı bolsın. Ómir jasları uzaq bolsın. Ósip atqan ul-qızlarınıń aldında mına qızıqların kórip, teń qartayıwın násiyp etsin. Jayıp atqan dasturxanları oń bolsın, toylarǵa jayılsın. Hámmeniń úyinde osınday bir jaqsı niyet, jaqsı kúnlerde otırıw násiyp ete bersin. Aǵa, jasıń qutlı bolsın! Ay, ay, aw, toqtap tursańız ǵo, men mına waqıttı beremen ǵo ózim, aytaman ǵo házir. Aw, biziń xalıq sonday xalıq ta, qızıq emes, mıyaǵınan dep kirip kete beredi da. Elem aqsha bermegenbizday. Ánwar aǵa, usı shańaraq, altın uyańız aman bolsın. Basıń aman bolsın. Meniń anam menen teń qartay, mına usı shańaraqtıń aqsaqalları bir tilek ayttı, niyetleri qabıl bolǵay, Qudayım. Bir sarpaylarımız bar dep edińiz. Jawatın shıǵarmız, ya alıp otıra bere me eken qolına ustap balalar. Ákeleseń be shapanıńdı, qosshım? Way, way. Shomanaydıń toyı emes pe? Awıldiki me áytewir? Aynanayın-aw. Ákelseń ǵo, qosshım-aw. Ákel, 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 ákel. Atama ber, ózi kiygizsin. Aw, ǵarrılıqtı moynına alıp atır. Ǵarrılıqtı hesh waqıt moynıńızǵa almań, aǵayinler. Men jaspan deseń, jeńbeytin jawıń joq, jetpeytin jasıń joq degen. Quda qálese, 100ge shıǵasań sonda. Adam degen 100ge shıǵaman dep aytıw kerek eken, sonda 99ǵa shıǵadı deydi. Qánekey, до конца. Way, молодец. Biziń arasında Bekzat dıń-dıń degen muzıkalardı qoyıp jiberedi endi. Way, DJ ekenseń ǵo, qıyamet ekenseń ǵo. Way, raxmet. Oho. Al, atalar, alıp atqan sarpaylarıńız oń bolsın. Mına ıssıda ıssı degen jarasadı. Rashid qudamız qayaqqa ketip qaldı jańa? Mine, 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 mına kisi. Rashid aǵa, kel, sarpayıńdı kiyip ket. Sarpaydı hám juwasań bir maydannan keyin, sen satıp jiberme jáne jolda. Ayırılsın deydi. Otır, otır, otır. Otır, ata, otır. Otır. Bir súwretke túsireyin. Estelik bolıp qalsın. Rashid aǵa, keliń. Ortadaǵı kisi qayda? Yaman kisi eken, biraq. Al, bir estelikke bir súwretke túseyik, kel. Nurlıbay aǵa, bir súwretke túsip. Qaraymız, qaraymız. Bizlerde fotogrupp kóp aytayın. Bayaǵıda aytatın edi, shopan kóbeyse, jańaǵı ne kóbeyip ketedi dep jańaǵı. Shopan hám kóp bizde. Bári bar. Házil bolsın dep atırmız. Raxmet. Aqsaqallar, ornımızǵa. Ekewi qalsın buǵan. Apamnan ornına otırǵızıń, ey, janım anam deydi. Raxmet. Áne, qudasına kiygizip atır. Kameramen jaqsılap túsirmeń Nurlıbay aǵama. Ánekey, shapalaqları bolsın. Nurlıbay aǵa, Gúlnara apa, quda-qudaǵay, úlken qudaları. Shapan bola ma? Boldı, raxmet, aǵa. Áytewir, satsań, erteń jol kirey awılıńa jeteseń. Kel, ata. Alo. Kúsh, kúsh, kúsh. Kelse, ata. Asıqpa sen, hesh asıqpa, qalǵanlar qayǵıradı ózi. Mama, kel. Ey, janım, mama, kel. Aynanay. Hesh jaqqa ketip qalmań. Perzentleri qayda usı shańaraqtıń? Altın uyanıń perzentleri Azada, Azamat, Gúldana ma edi? Meniń qasıma kelin. Qayaqta kúyewler qayda? Joq pa, basa-basta ma? Yaqshı, júre bersin. Raxmet. Húrmetli doslar, húrmetli miymanlar, usı shańaraqtıń, minekey, altın uyanıń perzentleri, hámmesi quwanıp kelip otırıptı. Aǵajan, oń bolsın toyıń dep, mınaw seniń ullı perzentleriń. Kórsin ul-qızlardıń ıǵbal-baxtın, áke arqalı bul ómirde orın taptıq. O, ákejan, siz ushın ákelermen, kerek bolsa, xan sarayındaǵı táji-taxtın. Aq sútińdi qarıstırıp qanıńa, háyyiw aytıp kóterdiń sen alaqanıńa aqsham. Aq besikti qoyıp janıńa, tún uyqıńdı tórt bóldiń ǵoy, anajan, deydi. Ákemiz benen anamız 60tı Búgin mine jaqsı niyet penen jaslarına jas qılsın dep qarsı alıp atır. Oń bolsın degenler bir shapalaq urayıq pa, miymanlar, 60 jasqa shıǵıp atqan miymanlarǵa. Ánekey, janlar. Perzentleri bári, ke, Sarıbanushkalardan baslayın, ke, jan. Ke, úy jan, ke. Ke, kúyew. Молодец. Áne, Aza, давай. Papa, apa, qartayman buǵan. Áne, Aza. Ey, janlarım, sulıwlarım, ay. Aw. O, mınalar ne, reklamaǵa keldińiz be? Al, ne qıl deymiz, mına húrmetli aǵayin-tuwısqanlar. Búgin papamız benen apamızdıń 60 jasın qarsılap atırmız. Qudayım, aldımızda aman júriń. Hesh qashan qartaymań. Orınlarıńız joǵalmasın. Sizlerdiń barlıǵıńız bizlerdiń baxtımız. Hesh qashan jasıńız sheklenbesin, aldımızda aman júriń. Raxmet tuwǵan-tuwısqanlarǵa, aǵayinlerge, bárshesine. Usınday qılıp kamalǵa keltirip, usı dárejege jetisiwimizge sizler sebepshisiz. Aldımızda aman júriń. Ne qıl deymiz, assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Raxmet sıylap kelip otqanlarıńızǵa. Qudayım, ata-anamnıń ómir jası uzaq bolǵay, aldımızda aman bolǵay, bar bolǵay. Tuwǵan-tuwısqanlarıma da hámmege raxmet aytaman. Ánekey, siziń perzentlerińiz mınaw. Alla ómir bergey sizge, usılardıń ráhátin kórip júre ber. Kelse, ákeńdi bir qutlıqlap qoysa, júgirip kelip. Qáne, shapalaq bar ma? Jiber, maestro. O, молодец. Áne, sawǵa degen. Hámmege kórsetip, qánekey. Áne, foto. Shapalaq bar ma, miymanlar? Ánekey. Vay, ájayıp. Ánekey. Apa, qoyıp al. Úyretken palapanına júregi. Usı torttı, saǵattı kórip turıp tort jeymiz házir, qánekey, давай. Jiber, bas bala. Hop! Keliń, keliń, Rashid, keliń. Shaqır, shaqır. Apa, apa, kel. Qáne, bir, eki. O, o, endi napor kúshli biziń aǵamda ele. O, ánekey. Quda qálese, 60-tan ótseń, Alla nesip etse, 70 degen jas shıǵadı, Quda qálese. 10 jıldan. Mına qara, bul ómir degen, mına qara. Ele janıp tur apamdiki. Ey, jan. Sıylaslıǵın suwıtpay aralarıńnan, bar baxıtın kúzetip balalarıńnıń. Biz kúlgende quwandıń kúndey jadırap. Oy, ol qańıldata beredi eken sol qaptaldan sizi. Qara bawırdı, qara bawırdı. Ana, áke, janǵa quwat dárisiń. Ana, áke, bizler gúldi árisiń. Ana, áke, uqtım ómir mánisin. Ana, áke, mıń raxmet bári ushın. Alla bergen, men náshúkir balańman, aq reńdegi talańman. Ahey! Ha! Ánekey, perzentlerine bere ber. Perzentlerine jey. Alıń, alıń, shashıwdı alıń, áne. Shashıwdı alıń, minekey. Alıń shashıwdı, minekey. O, minekey. Biziń bala qayda, jas sarı bala? Bergeniń ushın. Minezimdi kótergeniń ushın, joqtan bardı quraǵanıń ushın minnetdarman sizge, ákejan. Seniń hár bir jılaǵanıń ushın, bul dúnyaǵa Estelikke. ushın, meni dep qayǵırıp júrseń búgin, minnetdarman sizge, anajan. Raxmet, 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 ákem siz. Ikash, qayaqtasań, Ikram? Raxmet, raxmet, Kel. Bir súwretke túsip alıńlar, qánekey. O. Raxmet, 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 ákem sizge raxmet. Raxmet, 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 anam sizge raxmet. Kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Ayday seniń júziń, elimniń átir gúlindey qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózlim, ol saylaǵan qızım, oǵan uǵadım. Aǵaylar, qáne, ashamız. Sulıw qara kózge ashıq boп qalǵanman sendey átir gúlge. Oylayman nazlanǵanıńdı qumsap kúnde, teń-teńimen birge, men senińmen birge. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan, perishteylerdey tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men súyetin tek sulıw bar bir adam, sulıw bir adam. Oho, ay, raxmet. Apalar, qayaqqa baratırmız? Oynaymız, kel. Men qasıma kel. Kel, men qasıma. Beri, beri, beri. Общий, beri. Aw, endi otırmayıq endi. Oybaw, endi onday qıla bermeń. Endi bir zamanagóy bolıń. Adam degen jıldan jılǵa adam ózgere kerek. Qaysı klass? 66-lar. Kel, 66, kel. Kele qoyıńız-á endi, oybay. 66-lar, 65-ler bar ma, что-то? Qayaqta olar, 65-ler? Ishte ma? Ha. Bu jerde. He, bar ma? Ashpa, assalawma áleykumler. Densawlıǵıń yaqshı ma? Sharshamadıńız ma? 65-ler bar ma? Mına 65 pe? Alar ma 66 ma? Oy, janım. Kele qoyıń. Shúkir, kel, apa, beri kel. Aw, mınalar qayaqqa baratır? Bir, maǵan bir jeti apa kerek. Kelińiz, oy. Qursın, aw, apa, sen dińk-dińk etip júrmeń ǵoy, beri kelse. Apa, kelse, kele. mikrofonnan bir baqırıp jiber. Bir oyın bar, 66 bar, neler. Mine, 66dan shıǵıp atır. 66nıń qızları shıǵıp atır, minekey. 66 bul meniń Ánwar aǵamnıń klasslasları eken. 65ler Músliyma anamızdıń klasslasları eken. Mına jaqtan Qońırattan aldırǵan ekensiz, ha, berman qaram, bir jası úlken bolsa da, ha, yaqshı, yaqshı. Báreket tapsın. Al, qızlar, ullası qadam jeti qız bolıw kerek, apa, kel, qosılsaq, kel. Kel, 66larǵa bir par, apa, kelshi. Tuwısqan bolıp kelshi, qatnasayın. Awa, siz kel. Beri kel. Aynanayın, beri kel. Apa, sen hám kel, ekewińiz hám kel. Awa. Kel, kel, eki adam qosayın, kel. Daladan eki adam qospasam, mınalar ózleri shıǵa qoymaydı. Kel, aynanayın, kel, kele ber. Hesh joq, hesh nesi joq. Ózi bir bes prizim bar. Sonı bes adamǵa beremen, aǵayinler. Aynanayın, assalawma áleykum, meniń apalarım. Endi mınanı qosıwǵa májbúrmiz, aytadı ǵoy ana. Aha. Aytadı ǵoy ana, ne dedi, biz Qozıbayını alıwshıǵa májbúrmiz deydi ǵoy, sonday biz alıwshıǵa májbúrmiz, minekey. Atıńız kim? Zamira. Nazira. Gúlbahar. Dina. Aytgúl. Raya. Aygúl. Oy, ásten ayta ber. Raya. Raya, молодец. Al, minekey, 66lar hám mına jerde tuwısqanların qostıq ana. 65tiń tuwısqanların. Túsindińiz ǵo? Keliń, qızlar, ortaǵa turıp alıń. Birinshi ańsatınan baslap alayın. Keliń. Ana jerde ana kollektiv otırıptı, olarǵa qıyın tayarlap qoyaman házir, Quda qálese. Yaqshı, arqayın sen otırıptı, ketip qalmań, sizlerge podarka bar. Ketip qalıw joǵınan. Qızlar, keliń, aw, mına jaqqa keliń, oybay, mına qızlar degen sayın tura beredi ǵo mınalar. Ózińizdi qızban dep oylań. Хорошо? Házir muzıkalnıy pauza boladı. Qızlar, ańsatınan baslayman. Aǵa, siz mına jerde otırıp turıń házir, bir maydan bir tilek-pilek alıp turıń ózińiz. Mine, qızlardı oynatıp alayın, yaqshı ma? Tilek aytadı dep turǵan shıǵar meniń ájaǵam. Janım deydi. Muzıkalnıy pauza, oynaymız ańsat. Kún ıssı, ish salqın bolıp tur. Shıp-shıp ettiremiz, qushaqlastırıp jiberemiz. Kettik, maestro. Ekew, úshew. Bas, maestro. Oyna. Ekew desem ekew, úshew desem úshew. Ańsattan baslayman, davay. Klasstıń qızları menen birge oynap, aralasa ber, yaqshı ma? Ha! Ha! Ekew! Áne, apa, janım apam, mine, ózim jańa shıǵarıp em men sen. Mına táwirin bereyin dep atırman. Ishiniń bári altın anań. Qızlar, kettik, maestro. Muzıka davay. Ha. O! Besew! Besew! Aw, apam-aw, janım-aw, ne qılıp júrseń, arqayın aylam. Aw, itibar berip qarap turım, dıqqat penen muzıkalnıy kiyatırmız, normalnıy qızlar, davay, maestro. Sulıw qara kózge, ha, ashıq bolıp qalǵanman sendey átir gúlge. Oylayman nazlanǵanıńdı qumsap kúnde, teń-teńimen birge, men senińmen birge. Ekew! Klasstıń bárin shıǵarıp jiberemiz-aw deymen negizi. Oybay, qursın. Mına biziń ana apaylar biledi de, ana centrdi qanday ekenin. Sen júre bereseń. Birinshi márte shıǵıp atırsız ba? Aynanayın, raxmet. Apa, kel. Muzıkalnıy pauza. Qushaqlaspaymız endi, yaqshı ma? Tórtew qaldı. Ekew mına jaqtan, ekew klasstan. Solay ma? Qızlar, usı jerde bar zattı aytaman, yaqshı ma? Kettik, maestro. Muzıka davay. Jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlediń de júre berip, tabanım tozǵanı. Tura bersin, ketemen men, tek shorıma shorladı. Ara-ara, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Qaqpaq. Любой zattıń qaqpaǵı, krıshka. Krıshka, júgir, apa. Júgir, beri kel. Bir, bosash. Bosash, tura qoy, oybay. Uf. Apa, Aynanayın, baklashkanı alǵannan keyin júgirmeyseń be berman qarap? Ne qılıp tursań onı ashıp, keyin baklashkanı qoyıp? Uf, meni bir kún bastan ketip óltiresiz ǵoy meni, qatınlar, sen. Táp-táwir zattı, utayın dep turǵan zattı, ne, utalıp tursań da, bir sizlerge bolısa qoyayın desem. Kettik, maestro, muzıka. Úshew. Al, klasstan bir óziń qaldıń, apa. Kúsh-quwat. Erke qızdıń nazınday sallanıp, oylanıp. Shıǵar muzıkanı, dawısın shıǵar, áste shıǵıp atır. Shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp, sallanıp, oylanıp. 5000 som. 5000. 5000. Bola ǵoy, mınalar asıqpay júre beredi ǵoy. Way, way, ay, bos ish. O, qursın, júgir. Júgir, молодец, молодец. Uf, Alla, Qudayǵa shúkir, ay, zordan. Zordan epledińiz-ay. Qursın, qursın. Ne qılıp júrseń, ana ashılmaytın sandıqtı ashıp. Apa janım-aw, janım-aw, onday qıla bermeseń boldı, qatın, sen eplediń, áytewir. Uf, ózim oynaǵanday bolıp turayın. Aw, júdá otıra bereseń ǵoy sen. Keliń, aynanayın. Ey, sizlerdi júgirtpeymen, kel, kel, ańsatınan kel, turıp al. Kel, apa, tur, aynanayın, ashıp ber. Молодцы. Qánekey, ne bar? Áne, молодец. Awzıń qatır, jaqsılap qatır. Áne, ańsat sizlerge. Hesh qanday júgirtpeymen, kel. Bilesizler, ekewińiz otırıp qalıp júrmeń jáne. Awa. Mınaw mınanday. Ashpa, mına jaqqa. Házir ashpa, bılay. Way, way, ay. Mına qara. Siz ana jaqqa qarap turıń. He. Музыкальный pauza boladı, apa, oynap turamız, yaqshı ma? Muzıka toqtaǵan waqıtta kim baklashkanı alıp qalsa, qıyamet priz beremen, yaqshı, janım apa. Túsindik ǵo? Túsindik pa? Názira apa, sizge aytıwdıń keregi joq. Awıldıń adamı biledi, biziń awıldı dárriw biledi. Muzıka toqtań, húp dep alıp qaldı, yaqshı ma? Saǵan járdem berip atırman. Давай, muzıka, marsh, muzıka. Ha! Ha! Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Wa, shapalaq bar ma? Uf, Alla, Qudayǵa shúkir, ay, zordan uttırdıq ǵo. 66-larǵa shapalaq! Apa, anday, anday ana dep ısqıradı mınaw, ya. Janım deydi. Aynanay, молодец, raxmet. Júdá ájayıp boldı eken. Awa, mınaw endi mına keyingi prizge qoyadı dep atırıptı. Mınaw ashpa, mınaw. Mınaw hám jaqsı. Túnde ısqıradı mınaw ózi. Yaqshı ma? Raxmet. Молодец. Mına baklashkanı alıp jibere qoysańız, Quda qálese. Al, tilek aytajaqsız ba? Bar ma tilek aytatınlar, 66-lar? Ájaǵam bir tilek aytam dep tur ǵoy baǵanadan beri, kesh. Ey, janım deyin. Qanday qosıǵı menen? O, sonday báhár kelip tursa, sonday jaqsı kóremen de, tez-tez dep qaltama salıp jiberemiz. Qanday edi? Joq. Qanday qosıq qoy? Давай. Qosıq bolǵanda kim? Ayt, ayt, ayt. Baxtiyar menen qudam. Minekey, biz shańaraǵı qutlı bolsın. Jasına jas qossın. Sol bala-shaǵaları aman júrsin. Tilekles sol. Bir qazaqsha qosıq qoysam, men Qazaqstan adamısın. Endi nasıl ayırmayman, bári de. Sol semyasına tabıs tileymen. Qazaqsha muzıka qoyıp ber, Bekzat. Bir qazaqsha, biziń 66-lardıń atına ma? Давай, kettik, qánekey. Qurdaslardıń atına deydi, maestro. Jiber. keshte toyda. Dedim birden anama ya, júrmeydi eken júrekke ayla. Qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Balqiya qız eriniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balqadishanı, seni súydim, Balqiyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı. Танцуй, мадам. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Alwan-alwan gúllerińdi alıp, jan-jaǵıńa nazardı salıp, awılıńa keler edim, muzıkanı qoyıp alıp. Janım qanday kórikte, mashinamdı kórip pe? Búgin baram dayındap, papamda bar kólik pen. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli, eske salar kóp nárseni, ex, Jiguli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli, qızǵanaman seni, janım, ketpe, Guli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli, eske salar kóp nárseni, ex, Jiguli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli, qızǵanaman seni, janım, ketpe, Guli. Ekewmiz adal edik, berseńshi sen bir xabar. Juldızlardı sanar edik, esińde me, Gúljamal? Álege deyin esimde, qalǵan ediń janımda. Seni artıq súygen edim. ex, Jiguli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli. Qızǵanamın seni, janım, ketpe, Guli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli. Eske salar kóp nárseni, ex, Jiguli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli. Qızǵanamın seni, janım, ketpe, Guli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli. Eske salar kóp nárseni, ex, Jiguli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli. Qızǵanamın seni, janım, ketpe, Guli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli. Eske salar kóp nárseni, ex, Jiguli. Kók Jiguli, kók, kók Jiguli. Qızǵanamın seni, janım, ketpe, Guli. Sen kelgende gúller jaynap, baǵda búlbil muhabbat. Alisher. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aǵısım, sulıw qıya basım. Tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Jáne de oyın-zawıqlarımız 65-lerdiń húrmetine boladı, marhamat, Eshanız. Jiyeni Ata taksiniń atınan muzıka boladı, marhamat. Ey, birodar, bug'doyni ko'tar, uzoqda emas yoningda xatar. Xatar bu do'stlar, xatar bu dushmanlar. Ular san bilan pul deb gaplashar. Balki hamma narsa pul bilan o'lchanmas, lekin aqcha bo'lmasa hech kim ham yasholmas. Orzu havas ko'p, yashash yaxshi, yaxshi yashash. Qáne, toylar oń bolsın. Yaxshi yashashga nima kerak? Yaxshigina pul kerak. O, o, o. Raxmet. Keyingi waqıtta mına jaqqa janat bolıp ketti. Al, kel. Mıyaqqa shıq. Bir qızlardı oynatıp alayın men bir minutshı. Alo. Apa, siz jaqsı oynaytuǵınǵa usap tursız ǵoy. Birew. Одиночный, двоечный. Aha. Kel. Otır sen. Toqtap turma, eki oynatıp alayın. Túsh. Kim edi atımız? Úmit. Dámetken. Dámetken. Úmit apa, Dámetken apa. Kim jaqsı oynaydı, kesheni qızdıramız, bola ma? Kettik, maestro. Túsh. Endi hár zattı buyaqqa ete bermeń de endi. Diyqanshılıqtı óziń úyińe aparıp kórset xızmetin. Kúsh. Tishina. Kettik, maestro. Muzıka. Jaqsı muzıka. Bekzat! Kim jaqsı oynaydı, davay. Oho! Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay. Ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Aha! Raxmet. Raxmet, raxmet. Alo. Apa saylansın deydi. Men maǵan qarashı, maǵan qarashı. Saǵan. Men de tovarlar saqlap qoyıppan da. Молодец. Orınbay, shıq. Orınbay, shıq. Endi mınaw jeńgem de, mınaw Orıngúl degen ǵoy negizi atı. Men ábinede dayım dep óltirip, endi házir dep júrdim, aqaw sen. Kettik, maestro, muzıka. Bas. Ha, jeńge. Armanlarda qaladı, biylegenler bul toyda shadlanıp bir qaladı. Usı toyda Raxımjan sen máńgi saladı. Ey, doslarım, biylep al, waqıt zulap. Ha, jeńge. Bir, eki, úsh. Qoyma. Ayaq-qolıń talmasın, usı toyda bul ánge biylemegen qalmasın. Áháy. O, lázgi. Aman, háy, aman. Áháy. Jiber. Ha. Ha. Oyna joshıp sanatıń, qúdiretin kórsetip. Ay, Orınbay jeńge, молодец. Mınaw saǵan bir toyǵa aparsań, ne baqılı. Yaqshı, qoyıńız. Yaqshı, óyte bermese. Normal. Aynanay-aw, saǵan hám jetkersin 50 degen, 60 degen jaslar. Ótip ketkensiz ba? Jetkinshik betiń, ilayı. Kóke, kúlesiń ba? Ájaǵam kóresiń bir. Qural aǵa. Aw. Atıńız? Quralbay. Aw, men bilemen ǵoy. Kettik, maestro, muzıka, davay. Basıń yaqshılap saz shal-shalay. Ha! 80-deyden birewin qoyıp ber. 90, 80-jıllardan qosıqlardan birewin qoyıp ber, Bekzat. Ha! O! Qural aǵa, bas! Эскадрон моих мыслей шальных, ни решёток ему, ни преград. Удержать не могу я лихих скакунов. Пусть летят, пусть летят мои мысли, мои скакуны. Вас пришпоривать нету нужды. Вы аллюром несёт. Qural aǵa, otırǵanıń jaqsı eken. Otırǵanıń jaqsı eken. Awa, biymálel arqayın otıra beresiz. Kollektiv 25. Kollektiv 25-ten kim bar? Usı shańaraqtıń úlken qızı Azadanıń bir qatar kollektivler 66-nıń bárine berip boldıq. 25-tiń qızları. Qaysısı? Keliń, qızlar. Oho. Bir shapalaq urıp jiberiń miymanlarımızdıń húrmetlerine. Hey, muzıka. Ánekey. Al, apa. Jas qızlar menen oynaymız endi, Quda qálese. Kim edi, qarındasım? Nigora. Nigora xanım menen oynaymız. Apası, jaslıqtı eske alıp, yaqshı ma? Kettik, maestro. Muzıka. Canım ister birisini, fıkır-fıkır çifte telli. Deli dolu olması lazım, tıkır-tıkır. Apası! Qoyma! Döktürmesi lazım. Döktür, döktür şimdi eller havaya. اللي ده اللي نزل رايحين نسهر، رحنا قعدنا، اداني الكاس، قلت له بلاش، أنا مش بشرب. طلبت عصير، ما أنا مش بشرب. ما طلعش عصير، أنا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام بام بام. Oybay! Raxmet. Aynanayın apam, janım deydi. Júregim. Minekey. Jáne kim bar bellesetuǵın? Shıq. Qaysı? Ya, erkek adam shıqpay-aq qoysın, endi qızlar menen qızlar oynay-aq qoysın. Náhán apa, kel. Liza. Liza apa, kel. Кто? Joq pa? Qaysısı? Sen shıǵasıń ba? Ne qıl deydi, mına ekewi shıǵajaq pa? Ekewińiz oynaysız ba? Janım deydi. Sen toqtap tur, yaqshı ma? Mına ekewin bir oynatıp alayın. Kim edi? Atıńız kim, apa? Nargúl. Ne deydi? Nargúl. Nargúl apa. Al, Aysulıw. Ne deydi? Aysulıw. Aysulıw. Aysulıw degen apa. Siz qayaqtan keldi bul? Mına, men Shomanaydan, mınaw Jaslıq. O, qursın, mına turǵan jer eken, qursın. Men bir Amerikadan kelgen shıǵar desem. Al, basa muzıka, davay. Ha, jiber. Ha. Ha, qızlar. Iya. O! Nargúl apa! Aysulıw apa! Qazaqsha, bir qazaqsha. Bir qazaqsha. Azada kelip ket, Azada, tez. Qaramay, mıń qubılıp baradı-ay, átteń, súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tor boyıńa seniń biyiń jarasa. Ahay! Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Stop. Tamasha. Молодец, Nargúl apa, aynanay, mınaw ayaqtı awırtıp qıymıldaǵanıń ushın mınanı úyińe kelinińe berseń, eki kún бесплатно awqat beredi, Quda qálese. Ey, janım deyim, mına Jaslıqtan keldi. Apamnıń húrmeti bar, bir shapalaq urayıqshı, aynanay. 66, 65-ler ǵo, 66 emes ǵo, solay emes pe? 65-ler ma? 65, 60. 60, sóytip aytayın. Kreski, давай, так, молодцы. Qızlar, endi toqtap turamız. Endi mına jerde jáne bir qonaqlar bar. Kim? Azada, mına tárepten kim bar? Bajalardan kim bar? Qaysısı? Aynura! Aynur! Маэстро, музыка, давайте, пожалуйста, Aynurǵa. Senler jaylı esler-ay. Aynura, молодцы. Qayerden, Aynura? Qońırattan. Qayerinen? Shiyrinka. Adresti aytıp ótedi. Ke. Mınaw Nadira degen qarındasım. Mına men etip oynamaymız, bılayla oynayman, atalarıń. Túri ózgerip atır bulardıń. Mına qashan? Ha, kettik, маэстро, музыка, давай. Ha! Arman qarap oynay ber, he. Ha! Keyingi muzıka. Bekzat, jaqsı muzıkalardan qoyıp ber, Bekzat. O! Ha! Opa! Bas, bas! Oybay! Ay, stop, ay! Stop, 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 stop. Uyat, uyat. Kim keyingisi? Rashid kim? Kim aqırǵısı? Men Nadıramdı jiberejaqpan, bol tez. Qaysısı? Erkek, qız, jas, jas bolsa jiber. Náhán bolsa jiberme. Ke, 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 ke. Ay, ay. Ay, boldı, ay. Kim? Azada, boldı, Azada. Azada, заключительный boldı, kerek, ne qılmay-aq, qospay-aq qoy. Kim edi atımız? Sármaz, kettik, Sárbi, давай. Mına apalardı oynatıp jibereyin, ketip qaladı házir bolmasa. Bas, маэстро, музыка. Давай. Ha! Ey, Azamat! Shıǵıp tur shetke. tek sharshama, ayaq qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin. Ay, raxmet. Boldı, boldı, aynanayın, siz jáne otırıń, dem alıńız. Al, bolar endi, uyattı endi. Mına oyın-zawıqtı qızdırǵanı ushın 25tiń qızlarına shapalaq. Házir mınaw lishniy ózińe jáne detsadqa aparıp júrme jáne, yaqshı ma? Birewler úyge schyotqa aldıq dep júrmesin adamlar, yaqshı ma? Molodec, raxmet, qızlar, saw bolıń, jaqsı oynaǵanlarıńızǵa, kesheni qızdırǵanlarıńızǵa raxmet. Endi mına qonaqlardı ortaǵa oyın-zawıqqa, saz-sáwbetke mirát etip qalamız, miymanlar. Bajalar, 25tiń qızları, bárshe kollektivler. Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Qalmadı, mama, kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shańlarǵa, birge toy beremiz, mama. Kúnde gezip restoran, aqshalar azayıp baratır. Qatarımnıń bári úylenip, jasım da ótip baratır. Qatarımnıń bári úylenip, jasım da ótip baratır. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama, mama. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama. Kewlimde kóp mıń árman, balalıq shaǵımdı ańsaǵan. Ózime qolaylı qız tawıp, úyimizge más bolıp baraman. Ózime qolaylı, qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama, mama. Qaltamda aqsha qalmadı, mama. Kúnde payda qayda, mama? Men ele shıǵaman shıńlarǵa, birge toy beremiz, mama. Jáne de oyın-zawıqlarımızdıń odnoklassnik doslarınıń húrmetine boladı, marhamat, yashańız. Odnoklassnik doslarınıń húrmetlerine boladı, marhamat, yashańız. Kórmeyim ashıǵıń júzin, ashıǵı qalsa bolmas. Júrek baǵrı kúymese, biyhuda yansa bolmas. Samandardin ot ishre yanmas, mısalsa bolmas. Ishqım túshti júrekke, ajıratıp alsa bolmas. Dáryaǵa damǵan yashnı qaytarıp alsa bolmas. Buy, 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 ala kózi buy, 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 qara kózi buy, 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 ala kózi gel beri, hey, qara kózi gel beri. Vısalı kamın istep, dad etemen felekke. Bolǵıl vapalı yarım, kóńil qoyma bólekke. Sormasa halıń dilber, ǵamıń sıǵmas júrekke. 360 tamırda, 444 súyekke. Ishqıń anda sińip tur, ajıratıp alsa bolmas. Buy, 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 ala kózi buy, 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 qara kózi buy, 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 ala kózi gel beri, hey, qara kózi gel beri. jábeymen, ishq otıńa yanarman. Párwanadey bu ottan ózin ayırsa bolmas. Boy, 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 ala kózi boy, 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 qara kózi boy, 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 ala kózi gel beri, hey, qara kóz gel beri. Esqardim endi, esqardim endi, seni izlep júrermen. Hayalımnan behishmen, ózimdi bilermen. Kamıl muradım berdi, men ózińnen dilermen. Diywanaman jábeymen, ishq otıńa yanarman. Párwanadey bu ottan ózin ayırsa bolmas. Boy, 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 ala kózi boy, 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 qara kózi boy, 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 ala kózi gel beri, hey, qara kóz gel beri. Aman! Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. يا دكتور شوف لي تصريفة، أبوس إيدك اكتب لي روشتة. أنا جوايا حتة نضيفة، خدها ارميها في أي حتة. نفسي أقطعها، نفسي أقلعها، زي ما بقلع الجاكيتة. كتاب حب محدش نفعني، قفلت الدكان.